Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke ya guys, ini kita berada di Sungai Bogem ya, hampir ke Gajoran. Ini kita memakai sekarang kita mancing memakai joran alam ya guys. Ini kita pakai joran alam, kita coba apakah kita dapat ikan ya. Kita akan coba di sungai ini, dan ya kali ini kita boncos atau tidak tahu ya. Ini saya dan teman saya di sana. Nah itu teman saya di situ, saya di sini ya. Oke, kita lanjut dulu ya. Ini untuk spotnya kayak gini ya teman-teman. Kita lanjut. Nah, di sini saya memutuskan untuk pindah spot ya teman-teman, karena di situ tadi tidak ada ikan ya. Ya dapat ikan lah, dapat ikan kuceng sama water di situ tadi. Tapi susah teman-teman ikannya di situ. Dan ini saya pindah spot ya ini. Ini motornya saya busukkan karena spotnya ini ya ke pelosok ya, jauh dari jalan ya ini teman-teman. Kalau ingin tanya-tanya spot lokasinya di mana, boleh komen ya teman-teman. Nanti saya bikinkan video untuk menuju ke spotnya dan kalian semua biar tahu spotnya di mana. Nah, ini OTW menuju spotnya ya teman-teman. Oke, saksikan terus ya, jangan lupa di subscribe ya. Ini kita pindah spot ya teman-teman ini, karena tadi spotnya nggak ada, kita kembali lagi di spot yang kemarin. Dan kita coba di sini apakah akan dapat ikan ya. Nah, spot kemarin ini tadi nyoba di sini apakah dapat, dan ternyata kita dapat ya. Kecil-kecil teman-teman. Mantap. Tadi dapat besar. Dicolnya sama ini teman-teman. Nah inilah otomotif inilah. Oke, kita lanjut ya teman-teman. Nah, di sini saya dan teman saya mencoba untuk mancing lagi ya, karena tadi sudah ada sambaran di sini. Dan apakah kita akan dapat lagi ya teman-teman. Nah, ini teman-teman, pergerakan ikannya ini banyak ya teman-teman, kayak disendali ya pelampungnya ini turun ini nggak tahu ikan uceng atau wader ya. Kebanyakan di sini ikan wader ya, karena kemarin kita bikin video di sini kebanyakan ikan wader dan ikan uceng ya. Kalau di spot sebelah itu kebanyakan ikan nila ya teman-teman. Nah, ini saya dapat ikan uceng ya. Ini teman saya belum dapat sama sekali teman-teman. Kasihan teman-teman, tapi nggak apa-apa teman-teman, pasti beruntung dia. Ini kita pasang umpan lagi, dan nah ini teman saya dapat ikan uceng lagi teman-teman. Akhirnya dia suka sekali teman-teman dapat ikan uceng. Nah, ini kita memakai umpan roti ya teman-teman, bukan roti klik, ini go potato. Kita pakai go potato saja, kita basahi air terus kita remet, langsung kita taruh plastik, langsung jadi ya teman-teman. Nggak usah ribet-ribet dipakai apa, dikasih ini, langsung coba. Tapi biar ikannya ngumpul di titik spot yang kalian mau, itu kalian pakai taburan ya. Bisa kalian pakaiin dedak ayam atau pur ayam ya. Pur ayam itu juga bisa buat ngumpulin ikan di satu tempat ya. Sedikit aja teman-teman, jangan banyak-banyak, nanti ikannya ini kenyang duluan, malah nggak makan umpan kita. Di sini ikannya ada yang besar ada yang kecil ya teman-teman. Kalau di damnya itu lebih besar lagi, tapi susah teman-teman ikannya di situ. Pancing juga harus yang panjang, kalau pendek-pendek nggak bisa teman-teman. Kalau di spot ini bisa teman-teman, bisa kalian coba sendiri di sini, dan kalian bisa tanya-tanya spotnya di mana. Kalau jangan lupa di subscribe biar kalian semua tahu untuk spotnya di mana. Oke teman-teman, saksikan terus ya videonya, karena ini aku dan teman saya ini cerita-cerita ya gak jelas gitu teman-teman. Nah, ini untuk airnya ini nggak terlalu deras ya teman-teman, ya pas lah, nggak terlalu deras ya, nggak tenang, pas. Tapi teman-teman di titik depan saya itu, dan ini apa lagi ya teman-teman, susah ini lagi konten nggak pertama sih ya, belum lancar saya bilang gini. Tapi ya alhamdulillah ya, terus semangat konten ini teman-teman, biar channel ini terus berkembang ya.
biar bisa menghibur kalian semua. Oke, kita lanjut dulu ya. Nah untuk ini wah gak dapat teman-teman, sangat disayangkan ya, seperti itu loh tariannya. Itu kayaknya ikan uceng teman-teman, biasanya ikan uceng kayak gitu, tapi kan di sini sangat banyak ya. Di sini jarang ada yang nyetrum teman-teman, sumpah jarang ada yang nyetrum. Tapi kalau apa jenis, kalau racun ikan itu ada di sini, tapi ya 3 bulan 2 bulan itu ikannya kembali lagi. Kalau ikan lele itu enggak bakalan. Ini di sini kebanyakan lanet ya teman-teman, di lanet. Kalau kalian semua tahu lanet itu di lanet. Nah oke teman-teman, saksikan terus ya videonya, jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Nah oke teman-teman, nggak dapat teman-teman. Oke teman-teman, lanjutkan ya, kita lanjut dulu ya.